Lei Baze Edukasaun tama ona ajenda diskusaun no aprovasaun finál iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana oin. Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, Armando dos Santos informa, Komisaun G halo ona aprovasaun finál ba relatóriu Lei Baze Edukasaun, tanba antes ne'e, diskusaun espesialidade hala'o ona iha munisípiu Likisá, iha tinan 2025. No ohin submete ona ba meza Parlamentu Nasionál, hodi tau iha ajenda no sei halo aprovasaun finál ba proposta lei refere iha plenária semana oin mai. Fin, ami aprova relatóriu ba Lei Baze Edukasaun ne'ebé agora daudaun através de diskusaun espesiál iha Likisá iha 2025, i kontinuasaun mai iha 2026 ida-ne'e. Ida-ne'e ami aprova relatóriu ikus ona, i orsida loron ami hatama ona ba iha Diplen, i atu tau ajenda ba iha segunda, atu tama ba diskusaun i votasaun ba finál globál ba lei baze, proposta lei baze de projetu lei baze de edukasaun. La'ós proposta, maibé projetu lei baze de edukasaun ne'ebé prodús husi Komisaun G durante. Portantu, Lei Baze Edukasaun elabora husi Komisaun G Parlamentu Nasionál, ho objetivu atu garante koerénsia normativa ne'ebé boot hodi regula nivel oioin ensinu nian, inklui promove edukasaun inkluziva, valoriza formasaun no progresaun ba karreira dosente, adapta lejizlasaun no hametin kompromisu Estadu ba edukasaun ne'ebé iha kualidade ba ema hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.